Tá éile Gaeilge is mór dain a níos seolta. Tá seachtain na Gaeilge le energia féfé cuaig tí tasú. Tháinig slua mór le chéile thráid Selscar Loch Garman don Seoladh a gúil in rah imeachtaí éagsúil siúl agus ceol beo an státe. An phobal ag súil go mór leis an méadatá le teacht le linn na féile. Bhí mar híos am le Loch Garman le seachtain na Gaeilge le energia sheoladh agus muid ag tnú go mór leis na céite imeachtaí atá le teacht le linn na féile. Beg tús ifigiú leis an bhéile ón Gaeilge mórta díreach go raig díon seachtú láide go lí lá le Bodric. Is túcha tugann sé deistún ar fad leis céile bheith againn a bheith ag calóir na Gaeilge agus ag calóir na tanga agus go dugann sé deist a gcuoine beidir imeachtaí speisialta dhéanamh trí Gaeilge le linn na féile chomach. Bhíon annachcuid in na scoil na Pórtach is tócha beidir sin bailach amháin go míon tína óga Pórtach ach freisin tá golóir grúpaí CLG, golóir grúpaí sheachtain agus grúpaí óga a dhéanaan an imeachtaí héin le linn na féile chomá. Beg imeachtaí deachtain na Gaeilge le energia ag tarlú fud fad na tíre agus fud fad an dain anis. Tá síon an éile ag gceart ar an Gaeilge mórta agus lena sé raig dí lá éile fáric. Dar leis an bhorn beg rud ann do gach duine. Seán Nuacht Cúla4, Nuacht Cúla4, Loch Garman.